Hello, nan dam hna maw? HBA online church school pumnak in kan in don ṭhan hna. Tuzing i caan hmangtu hnga ding cu Zion Tipil Khrihfabu in church school siasiamah te le church school a kaimi nih caan kan rak hman lai. Caan tlaitu ah keimah siamah Suitin Tang ka rak si lai i Baibal ca ka rak rel lai. Baibal ca ka rak rel dih tikah a hramthawknak ah siamah Julie Siang Len Zing nih thla a kan campiak te lai. Baibal ca kan rel hna lai. Phungthluk bia a ngan 22, a hme paruk, a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. Thla kan cam hna le Bawipa na kan dawt tuk i Bawipa atu ni zan zongah Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa atu zong pumhnak hram kan thawk cang lai. A hram thawk in a lai dong tiang Satan tukforh ṭihnung ral phun zakip chung in rak kan khamh ko tiah a kan khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Hello, nan dam cio hna maw? Kan pumhnak kan rak thawk hna lai i hlasaknak in caan kan rak thawk hna la maw? Hmasabik ah nan dam maw timi hla in Pathian kan rak thangṭhat ti hna la maw? Kan zapi kan kan beng hna lai. Nan dam maw, nan dam maw, hawikom dawtmi vialte hna, nan dam maw, nan dam cio hna maw? Lunglawm tein nan um cio maw? Ngandam tein nan um cio maw? Nan dam maw, nan dam maw, hawikom dawtmi vialte hna, nan dam maw, nan dam cio hna maw? Minglaba, minglaba, aw chim mei sui a pawng dua, minglaba, alung minglaba, ku sei hnan phia, chiam ma chan ta, 最表现说你家也啦。Minglaba, minglaba, aw chim mei sui a pawng dua, minglaba, alung minglaba. Atu cu kan zapi kan dir hna lai i nangmah ke tein dir i zuam law timi kan rak sa hna lai maw? Kan zapi kan lam hna lai maw? Nangmah ke tein dir i zuam law, nangmah kut tein rian ṭuan khai zuam. Mi thattu cu rawl pe hna hlah u, Baibal Cathiang nih a ti. Na kut cu ṭhawnter law, na ke zong ṭhawnter law, rian fakpi in ṭuan tuah, thluachuahnak na hmu ko la. Tu voikhat kan rak sa rih hna lai. Nangmah ke tein dir i zuam law, nangmah kut tein rian ṭuan khai zuam. Mi thathu cu rawl pe hna hlah u, Baibal Cathiang nih a ti. Na kut cu ṭhawnter law, na ke zong ṭhawnter law, rian fakpi in ṭuan tuah, thluachuahnak na hmu ko la. David nih a chai a vor timi kan thiam ma? Oh, tu cu David nih a chai a vor timi kan rak peh hna la mu. David nih a chai a vor timi kan nan thiam ma? Thiam te. Tu cu David nih a chai a vor timi kan rak peh rih hna la mu. David nih a chai a vor, lungte ke panga te he Goliath do awk ah a kal. Bawipa ṭhawnnak bochan in Hu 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 Goliath nih a hmuh tikah uico ah mun a ka rel fung he cun a ka ret nawn. David cu a hro tikah David nih a chai a vor. Goliath cu a chai tikah a cel padara a phe a bawk ta khubin a tlu. Teinak teinak Bawipa Bawipa sinin a rami a si. Teinak teinak Bawipa Bawipa sinin a rami a si. David nih Goliath a tei. Tu voi khat kan lam rih hna lai. David nih a chai a vor lungte ke panga te he Goliath do awkah a kal. Bawipa ṭhawnnak bochan in hu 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 Goliath nih a hmuh tikah uico a mun a ka re sung he cun a ka rat hnawh. David cu a hro tikah David nih a chai a vor Goliath cu a chai tikah a cel padara a khen a bawk ta khubin a tlu. Teinak teinak Bawipa Bawipa sinin a rami a si. Teinak teinak Bawipa Bawipa sinin a rami a si. David nih Goliath a tei. Atu cu kan zapi kan ṭhu hna le i Nawlbia pahra timi kan rak sa hna le maw? Kan zapi kan kan beng hna lai. Nawlbia pahra, nawlbia pahra. Keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo, siasar in ser zong in nan bia lai lo. Bawipa Pathian min ningcang loin hmang hlah. Sabbath ni kha Bawipa caah hmang u. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Lai nan nawng lai lo. Va cung patu siseh, nupi cung nu du siseh nan tuah lai lo. Nan fir lai lo. Nan minung hawi cungah tette ding lo nan si lai lo. Midang thil nan mi pathi hlah. Tu voi khat kan sa rih hna lai. Nawlbia pahra. Nawlbia pahra. Keimah hlei in Pathian dang nan bia lai lo. Siasar in ser zong in nan bia lai lo. Bawipa Pathian min ningcang loin hmang hlah. Sabbath ni kha Bawipa caah hmang u. Nan nu le nan pa kha upat hna u. Lai nan nawng lai lo. Va cung patu siseh, nupi cung nu du siseh nan tuah lai lo. Nan fir lai lo. Nan minung hawi cungah tette ding lo nan si lai lo. Midang thil nan mi pathi hlah. Atu cu kan zapi kan dir ṭhan hna lai i ka thinlung a lawmnak a khat timi khan nan thiam ma? Thiam te. Musun ka thinlung a lawmnak a khat timi kan rak sa ṭi hna la mu. Kan zapi kan lam dih hna la maw? Ka thinlung ah lawmhnak a khat Bawipa dawtnak nih a ka lawmhter. Hmur le Le ka in chim khawh lomi lei le dang in phuan khawh lomi cu Bawi Jesuh Khrih nih misual mi a kan daw. Bawi Jesuh Khrih nih mi vialte a kan daw. One, two, three, an nak a rang. An niam a sang, a kan dawt dih, a thau a der, a a fim a hrut a kan dawt dih. Sifak mirum muidaw muichia a kan dawt dih. Ngakṭah kingro hmeinu hmeipa a kan dawt dih. Miphun vialte Bawi Jesuh nih a kan dawt dih. Minung vialte Bawi Jesuh nih a kan dawt dih. Tu voi khat kan lam rih hna lai. Ka thinlung ah lawmhnak a khat Bawipa dawtnak nih a ka lawmter. Mur le ka in chim khawh lomi lei le dang in phuan khawh lomi cu Bawi Jesuh Khrih nih misual mi a kan dawt. Bawi Jesuh Khrih nih mi vialte a kan dawt. One, two, three, an nak a rang, an niam a sang, a kan dawt dih, a thau a der, a fim a hrut, a kan dawt dih. Sifak mirum, muidaw muichia, a kan dawt dih. Ngakṭah kingro, hmeinu hmeipa, a kan dawt dih. Miphun vialte, Bawi Jesuh nih a kan dawt dih. Minung vialte, Bawi Jesuh nih a kan dawt dih. Changreu panga le nga pahnih timi kha nan thiam ma? Thiam te. Changreu panga le nga pahnih timi kan rak pe rih hna le maw? Kan zapi kan lam dih hna la maw? Changreu panga le nga pahnih Jesuh sinah a petu cu ngakchia kan si kan ti kho tawk Jesuh sinah pe hna u sih. Kan nunnak dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak pe hna u sih. Kan nih ngakchia nih Bawipa sunparnak langhtertu ding si i zuam u sih. Tubawi kha kan sa rih lai. Changreu panga le nga pahnih Jesuh sinah a petu cu ngakchia kan si kan ti kho taw Jesuh sinah pe hna u sih. Kan nunnak dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak pe hna u sih. Kan nih ngakchia nih Bawipa sunparnak langhtertu ding si i zuam u sih. Sima kan rak sa rih hna la maw? Kan zapi kan kan beng hna lai. Nan nu le na pa upat hna nawlbia hmasa bik Pathian dawt cu nawlngaihnak lam kan zul hi a si. Lungthin ruahnak thazaang nunnak dihlak tiang pek in Pathian dawt cu sima tiah an ti. Dawtnak Pathian, remnak Pathian, vawlei mi kan ca nawlngeitu a si. Dawtnak Pathian, remnak Pathian, vawlei mi ca nawlngeitu a si. Nan nu le na pa va daw hna Bawipa fialmi rian. Pathian dawt cu amah duhnak kan tuah hi a si. Lungthin ruahnak thazaang nunnak dihlak tiang pek in Pathian dawt cu sima tiah an ti. Dawtnak Pathian. Pathian vawlei mi kan ca nawlngeitu a si. Dawtnak Pathian, remnak Pathian, vawlei mi ca nawlngeitu a si. Kan zapi kan dir hna lai i ka thinlung a lawmhnak a khat timi kan rak sa hna lai maw? Kan zapi kan lam dih hna la maw? Ka thinlung aa lawmhnak a khat Bawipa dawtnak nih a ka lawmhter. Hmur le ka in chim khawh lomi lei le dang in phuan khawh lomi cu Bawi Jesuh Khrih nih misual mi a kan dawt. Bawi Jesuh Khrih nih mi vialte a kan dawt. One, two, three. An nak a rang, an niam a sang, a kan dawt dih, a thau a der, a fim a hrut, a kan dawt dih, sifak mirum, muidawh muichia, a kan dawt dih, ngakṭah kingro, hmeinu hmeipa, a kan dawt dih, miphun vialte, Bawi Jesuh nih a kan dawt dih, minung vialte, Bawi Jesuh nih a kan dawt dih. Tu voi khat kan sa rih hna lai. Ka thinlung ah lawmhnak a khat Bawipa dawtnak nih a ka lawmhter. Hmur le ka in chim khawh lomi lei le dang in phuan khawh lomi cu Bawi Jesuh Khrih nih misual mi a kan dawt. Bawi Jesuh Khrih nih mi vialte a kan dawt. One, two, three, an nak a ra, an niam a sang, a kan dawt dih, a thau a der, a fim a hrut, a kan dawt dih, sifak mirum, muidawh muichia, a kan dawt dih, ngakṭah kingro, hmeinu hmeipa, a kan dawt dih, miphun vialte, Bawi Jesuh nih a kan dawt dih, minung vialte, Bawi Jesuh nih a kan dawt dih. Tucaan ahcun February thla a chuakmi caah le kan zapi te caah Pastor Van Sui Thang nih thla a kan campiak lai. February thla a chuakmi caah thlacamnak kan ngei chih lai i zaangfahnak tein February thla a chuakmi kha nan ṭhutnak tein kan dir piak u law cun inn i nan i pumhnak cio zong in khan February thla a chuakmi nan um si ahcun nan umnak tein khan rak dir cio u. Thlacamnak kan ngei chih te lai. Reverend A. Hlawn Ṭial nih thlachuak cauk hmelchunhnak a kan ṭialpiakmi te kha kan vun chim ta hmasat hna lai. February thla ahhin ṭhuro va an zuan lio a si ee an ti. Mirang in cun ring turtle dove a si lo cun love birds ti zong in an auhmi va an si i kan Bible ca chung zongah ṭhuro va cu sunglawi ngaingai in Bible ca chung zongah a lang zungzalmi kha a si. Pangpar hi violet flower an ti i a muici cu cica dum khungnio muici a cuangmi pangpar an par lio caan a si ti kha kan hmuhmi a si. Laitlang ahcun chokhlei le bingbir par an par lio a si i cun va a zuangmi hi chiaṭhin va an zuan lio caan a si ee an ti. An aw cu thang nawn tein an chuah i an zuan pah in khan an au tawn i cu nih hmelchunhnak a ngeihmi cu ṭhal kan chuak cang lai tiah thawng a thanhtu an si ti kha kan hmuh khawhmi a si i February thla a chuakmi hna i an hmelchunhnak cu dawtnak le daihnak a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. February thla chungah hin vawleicung zapi nih kan hmanṭimi ni ni sunglawi cu February ni 14 Valentine Day timi a si i dawtnak langhternak ni in caan kan hmanmi ni sunglawi kan ngeihmi si. Bible cathiang pakhat te ka rel ta lai i February thla a chuakmi le zapi caah thla ka cam beh te lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Thla kan camṭi hna lai. A kan ser i kan nunnak ngeitu zeizong vialte a ser i zeizong vialte cungah nawl ngeitu lianngan cungnung bik kan Pa kan Pathian tuzingka caan kan Bawipa Jesuh Khrih thawh ṭhan ni ah Sunday Church School ngakchia vialte he hmunkhat tein nangmah hmaika kun in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa kan Pathian, nihin ni ah Sunday Church School rianṭuannak caah siseh, kan fale vialte hna caah siseh, thluachuak February thla a chuakmi caah thla kan cammi vialte nangmah kut thiang cungah kan in chanh i kan cohlang hram law thlaw kan chuahpiak hram ko sawh. Bawipa kan Pathian, February thla a chuakmi kan fanu kan fapa vialte hna si hna seh, siasiamah chungin siasiamah hna si hna seh, Bawipa an caah thla kan cam. An chuahcam tuak te Bawipa nangmah nih lunglawm thanuam tein na phakter hna i chuah ni cam tuak te zongah nangmah thluachuah rel ṭhan buin lunglawmhnak he a hmang khotu an si khawh nakhnga, chuah ni lunglawmhnak thluachuah an hmuh khawh nakhnga nihin ni te ah an caah thla kan cam. Hi bantukin chuah ni sunglawi an phak bantuk hin hmailei kum caan tampi chung zongah chuah ni sunglawi rel bu tein caan an hman khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak pe hram ko sawh hna. Bawipa kan Pathian, kan fanu kan fapa vialte hna ca zongah thla kan cam. Bawipa, ral ruangah siseh, rai ruangah siseh, kum pi kum hnih tluk Bawipa cacawng kho loin le biakinn panh kho loin, Sunday school zong kai kho loin Pathian kan um tikah kan lungre a thei, kan van a sang hringhran ko. Bawipa, hi cungah kan fanu kan fapa vialte hna hi a tlawttlaumi, a tlurilmi, a lotlaumi an si sual nakhnga lo Bawipa nangmah nih na ṭhawnnak in huppheng hna law, nangmah nih lamhruai hna law, Bawipa kan Pathian, nangmah duhning chungte a ṭhang i Bawipa kan Pathian, fimnak thiamnak lei ah siseh, nuncan ziaza lei ah siseh, nu le pa ṭhithruainak tangte ah, Khrihfabu sang le veng ṭhithruainak tangte ah duhnung tein a ṭhangmi fanu fapa an si khawh nak lai Bawipa, nunnak sining zeizong te nangmah kut chungah kan in chanh i na sinah thla kan cam. Bawipa, caan rau lo tein biakinn zong kan panh khawh cio hna i lunglawm te nuam tein biakinn chungah nangmah thangṭhatnak sunglawi kan hman khawh nakhnga le cawnnak Bible cawnnak phunphun na zong kan ngeih ṭhan khawh nakhnga zong nangmah nih lam kan sersiam piak hram ko sawh. Sianginn zong Bawipa ram aa thlen i ṭha tein sianginn zong an hon ṭhan khawh nakhnga le Bawipa kan fanu kan fapa vialte fim cawnnak kainak chungah Bawipa an luh ṭhan khawh cio nakhnga nangmah nih lam hruai cio hram ko sawh hna tiah na sinah thla kan cam. Sunday Church School HBA hruainak in Khrihfabu cio siasama vialte nangmah nih thluachuahnak pe hna law, kan ram pumpi fimnak lei kan ṭhanchonak lei ah, nangmah duhning i kan ṭhanchonak lei ah nangmah nih hruaitu vialte thluachuah hram ko sawh hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, hi bantukin HBA hruainak in pumkhawmhnak le Bawipa cawnnak a phunphun tuahmi vialte zong nangmah nih thlaw kan chuahpiak law, hi cungah fanu fapa vialte tampi zong kan i tel khawh i Bawipa nangmah lei ah kar kan hlannak a si khawhnak lai na sinah thla kan cam. Nihin zing caan kan hmanmi vialte nangmah kut chungah kan in chanh ko. Kan cohlang hram law Bawipa, nangmah na duhning bantukin thlaw kan chuahpiak hram ko sawh tiah khamtu Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Tu cu solo nu Rebecca sinin kan rak ngai hna lai. Thaizing kong kei thei ka herh lo. Lungretheih pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning thei ka herh lo. Ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Cucaah kan nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeih cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo, caan tlawmpal ah ziam menmi an si. Na biakam lawng a fek i zum awk aa tlak. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuamh le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeih cun kan nun tlam a tling. Bawipa kan ngeih cun kan nun hna a ngam. Bawipa kan ngeih cun kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuamh le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeih cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeih cun kan nun tlam a tling. Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeih cun kan nun tlam a tling. Tu caan cu zohlo Baibal relnak caan si lai i pakhatnak ah Nu Biak Sui, pahnihnak ah Lian Lian nih a kan relpiak lai. Salm 91, a hme pakhat in 16 tiang himnak hmu duh ah Cungnung Bik kha a fuhmi le Lianngan Bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun, Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphengtu na si, nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan bochan, an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thitlak zawtnak vialte chungin him tein an huhphenh hrimhrim lai. A thla in an huh lai i him tein na um lai. Zumh awk tlak a sinak nih khan an huhphenh lai i him tein an kan umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo, chun ah ruahpak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo, mui lak i a chuakmi rai zong kha na ṭih hna lai lo i chun ceu i mi a that cuahmahmi ngal-eu zong kha na ṭih lai lo. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai, na vel chungah thonghra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantatnak an in kha na zoh lai i na hmuh lai. Bawipa cu chanhtu ah naa ser i Cungnung Bik cu Hupphengtu ah naa ser caah harnak zeihmanh nih an tlunhnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh na inn a phan lai lo. Na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vanmi kha a chiah hna lai. An kut in an in domh lai i lung ah na ke kha na khawng lai lo. Chiandeih le rul kha na lamh chih hna lai. Chiandeih ṭihnungnung le rul sivai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nunsau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Ka lawm. Salm 46 relnak 11 liangngannak he a khatmi Bawipa cu ka sinah a um, Jakob Pathian cu kan himnak a si. Tucaan ahcun a herhmi thawngthanhnak caan si ta rih lai. Nan tho ṭha ma? Kha tuzarh in cun zarh cuzatnak kan i pum dah si cang la kha? Zarh li si lo mei? Kha zarh li kan i pum cang. Mah chungah bau lo tein aa pum khomi kan fale nan dihlak cung zongah kan i lawm. Kan hnulei zarh ah khan zeidah rian kan fial hna kha zeidah rak tuah te u ka ti kha. Hawi kan sawm hna le ka ti salo mei? Nan philh lo te nan fel khawh ning kha nan hawile te nan chim cio hna maw? Ka chimh ko timi kha kanmah nih cun kan in hmu kho dih hna lo na te khan Bawipa Pathian nih an hmuh dih hna salo mei? I hmaizarh lei zongah khan kan hawile kha tampi in sawm khawh kan i zuam hna lai i kan hawile kanmah bantuk in a zoh kho lomi an um zongah khan Khrihfabu dang an si zongah khan nanmah nan inn te ah khan sawm in khan hmunkhat te ah pumh ṭi khawh ti zong kha nan rak i zuam lai timi ti zong kha hika hmun tein khan sawm kan duh hna. Tuzingka caan a kan hmanpiaktu hi hote dah an si kha? Peniel an si silo mei? Silo. Zion an si ti. Kha Zion si siamah te le nan hawi le an si kan i lawm tuk. I caan an hmanmi zong a ṭha taktak silo mei u. I cawnpiaknak kan ngeih dingmi zong hi a ṭha taktak mi si. Sayapa zong hi cawnpiak a thiam taktak mi a si. I muidawh lawng te pumrua ṭha lawng te an si hna silo mei u. Kha thawngṭha chim tik zongah khan dai tein ngaih khawh kan i zuam hna la mu. Macun hmaizarh tu bantuk in caan a kan hmanpiaktu ding kha Nazareth siasiamah te school nan hawi le an si te lai timi zong kha hika hmun te in thawngthanh kan duh hna. Cun chun pumhnak zong kha suimilam pakhat in pakhat le minute 45 karlak ah khan kum nga a simi kum ruk a simi kum li a simi vialte kha cawnnak ngeih khawh kan rak i zuam lai. Cun suimilam pakhat le minute 45 in pahnih le cheu karlak zongah khan kum sarih, kum riat, kum kua a simi nih khan ngeih khawh kan rak i zuam lai. Cu bantuk ṭhimṭhem in khan suimilam pahnih le cheu in pathum le minute 15 karlak ah khan kum hra, kum 11, kum 12 le cun suimilam pathum le minute 15 in pali tiang kha kum 13, kum 14, kum 15 vialte kha ngeih khawh kan rak i zuam hna lai. Cun cawnpiaknak zong kha ngaih sawsawh kha si loin khan Baibal caang an kan chimhmi, an kan reltermi zong kha zarhkhat chung kan cawlcanghnak chung te ah kan kan umṭhutnak te zongah khan rak chiah khawh i cinken khawh te kha kan i zuam hna lai i siasiamah tin an kan cawnpiakmi an kan chimhmi tuanbia cawnpiaknak zong kha pakhat hnu pakhat te kha cinken khawh dih kha kan i zuam dih hna lai timi zong kha hika hmun te in sawm kan duh hna. Cun pakhat nawl kan in duhmi hna cu cu hlan kha cu Salong kha TT le Ronald in khan kan rak thlah i atu hi Ronald kha an seh kha tlawmpal te a hun ṭhat deuh lo caah khan atu lawlaw si zeitik tiang dah a si lai timi cu kan hun hngal kho ve lo i caan zeimawzat chung te kha ṭhiṭhi lawng in khan kan rak thlah khawh lai. Cucaah cun Ronald a lami, Ronald salawng a lami kha kannih kan salawng a ra lo, Chaskul pumhnak a ra lo ti kha si lo tein khan caan tawi te chung kha cun nan rak kan ngaihthiamnak lai zong kha hika hmun tein nawl kan in duh hna i HBA page le Lian page ti bantuk in khan Facebook tu in khan zoh khawh tu kha rak kan zuam piak hram u timi te zong kha hika hmun tein sawm le thawngthanh kan in duh hna. Caan a kan hman piaktu siasiamah te nan dihlak cungah siseh, kan nau le nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tu cu cawnpiaktu Pastor Lian Tin Sang kutbeng bu in sawm hna u sih. Nan dam cio hna maw? Tuzing ah HCBA online school pumhnak ah cawnpiaknak caan ka hmuh caah tampi kaa lawm. A rak i pum khomi, cawnpiaknak a ngai khomi kan nau le kan fale nan dihlak chung kaa lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing ah caan tawite chung i kan i cawnpiak dingmi cu phungthluk bia dal hra caang hlei sarihnak kha a si lai. Phungthluk bia dal hra caang hlei sarihnak ka rak rel lai. Chimhhrinnak a ngaimi paoh cu an nung lai. Chimhhrinnak a ngaimi paoh cu an nung lai. Sihmanhsehlaw ka palh a ti duh lomi cu lamping ah a kal. Sihmanhsehlaw ka palh ti a duh lomi cu lamping ah a kal. Tuzing ah caan tawite mah he pehtlai in thazaang la ṭi hna usih tiah sawm kan duh hna. Nan nu le nan pa, nan pi le nan pu siasiamah te nih an i cawnpiak bal ko hna lo ma? Cawnpiak bal te. Ho paoh kha cawnpiak balmi kan si. Chimhhrin balmi kan si. Chimhhrinnak timi hi zeitindah nan i fian cio? Chimhhrinnak timi cu thil pakhatkhat a ṭha maw, hihi a ṭha, a ṭha lo, hihi tuah, hi tuah hlah tiah a kan chimhmi kha mah kha chimhhrinnak a si. Instruction correct timi kha Mirang nih an ti. Nang le kei zong kan nu le kan pa nih a kan cawnpiak bal, kan pi le kan pu zong nih a kan cawnpiak bal, kan siasiamah te zong nih a kan cawnpiak bal, kan u le zong nih a kan cawnpiak bal, a kan chimhhrin bal. Mah cucu Baibal nih nan ngaih lai tiah a tim ka si. Cu a ngaimi cu an nung lai ti. Atu ah hohmah thimi kan um lo saloma thih bu hnan ram nan um ma nan um lo kha a nungmi lawng te nan si. Nan nung lai tiah timi cu nan nunnak ah thluachuah nan hmu lai, nan nun a nuam lai ti kha a chim duhmi si. Kan Baibal ca chungah hmasa bikmi cu zeidah si kan ti cun Genesis a si. A hmasa bik Pathian nih a sermi hna cu ho le ho an si? Adam le Evi an si. Pathian nih voikhat cu Adam kha a chimh i dum chung i ummi vialte thingthei hi na ei khawh dih ko na tiin a laifang i ummi thingthei cu na ei lai lo, na ei ahcun na thi lai ti. Mah cucu rul nih khan a rak theih i rul cu a zer tukmi si ca khan Adam le Evi sin khan a kal i Bawipa Pathian nih mah thingthei hi ei hlah u an ti taktak hnga ma tiah rul nih khan a ti. Evi nih timi cu nan ei khawh dih ko nain a laifang i ummi cu nan ei lai lo, a tong zong nan tawng lai lo, nan tongh ahcun nan thi lai a kan ti ti. Mah tikah rulpi nih a timi hna cu a a hmaan lo, hmaan lo mi si. Nan ei ahcun hngalhnak nan ngei lai, amah Pathian bantuk nan fim lai tiah a ti tik hna. Evi nih thingthei cu vun zoh tikah khan a mit a hlang tuk cang i ei kha duh tuk cang. Atu lio kanmah ngakchia holh cun or a fok tuk cang, ei duh tuk cang. Mah tikah thingthei cu a lawh i a ei ti si. A ei tlawmpal kha an pa Adam kha he kan pa kan dangh ve ti khan thingthei ti cu an pa nih korok korok ti a khai ve ti si. Mah din khan zeidah an i fian kan ti cun an taktalawng in an um. Taktalawng an rak um kha ningzah an hngal ti si. A hlan lio cun Pathian he an i kom tuk, Pathian hmuh an i ngaih tuk na tein thingthei an ei hnu, Pathian nih ei hlah u timi an ei hnu khan cun Pathian he an i komh tukmi kha Pathian hmuh an ṭih tuk cang. A thup bak an i thup i theipi hnah nan thei ma? Theipi hnah tete khi an ṭhit an ṭhit i Evi nih sakat aa tuah. Cun ka zawn ti kha aa phenh. Adam zong nih khan tanglei ti kha aa ṭhit i aa phenh ve. Zei ruangah an ningzak cang? Pathian hmuh an ṭih cang. Pathian nih Bible ca nih a kan cawnpiakmi, Pathian nih a kan cawnpiaknak kan ngaih lo cun ningzahnak si. Pathian he i hlatnak a si. Cucaah chimhhrinnak kha a ngaimi kan si hna lai. Kan Lai tuanbia, kan Lai phungthluk ah zeidah um? Nu chimh co lo zabui lam thlang tla. Nu cawnpiaknak ngai lo zabui lam thlang ril ti zong khin an ti. A hlan lio ah zubui nu farual um ti si. Zubui cu nan thei ma? Zubui a lu nganpi si i annih cu vawlei tangah khua sami an si. A vor tete khin tuah i kan vor khat, vor khat, vor khat, vor khat ti khan vor tampi an tuah i vawlei tang i ummi thinghram pawl kha, thingba pawl kha mah i a ei a nungmi khua sami an si. Voikhat cu a nu nih khan auh hna i ka fale kha ngai tuah a ti hna. Nikhat khat cu nan cu nan za te lai i inn dang nan chuah caan phan ve te lai. Mah tikah lamkam ah nan inn nan sa lai lo. Lamkam ah nan inn nan tuah lai lo. Lamkam i nan inn nan tuah cun minung aa chawkmi pawl nih an i hmuh hna lai i an i tlaih hna lai, an i thah hna lai. Nan sa an ei hna lai ee tiah a cawnpiak a chimh hrin hna ee ti si. Mah tikah a fale cu an cuza taktak tikah a fa pakhat te kha a nu chimhhrinnak cawnpiaknak a ngai lo i lamkam ah a inn a kua a tuah tikah minung pawl aa chokmi nih khan an kalnak lam si tik khan an kal i an hmu i e ka hin pei zu kua zubui vor ti kan hmuh hi a chungah zu um lai an ti an caw i mah zu te cu an tlaih i a san ei e ti si. A nu chimhmi a ngaih lo ruangah a thi ti kha kan hmuh. Pahnihnak cu kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, kan u le theih lo hna in thil kan lakmi um bal ma? Um bal ko lo ma? Mi theih lo in thil lak kha mah kha lak an theih lo lio lak si ca mah kha Lai holh in fir an timi si. A poi ngai ve fir an rak timi hi. Mi theih lo in lak i i chia i ei dih. Mi theih lo in an changreu zong ei sual dih ti bantuk kha mah bantuk kha a ṭha lo. Lai holh in fir tiah timi si. Cucaah kan nu le kan pa theih lo, kan u le theih lo in thil kan tuah sualmi kha, kan lak sualmi kha kan nu le kan pa nih ziah na lak ti tikah ka la lo, ka thei lo, ka hngal lo ti kha ṭha lo. Ziah ka fa mah ti cun na tuah, ka nau mah ti cun na tuah tiah a kan ti tikah khan keimah nawl naa ceih lo. Tulio nan holh cun naa sai lo ti bantuk kha a phung a si lo, Bible nih duhmi si lo. Kan nu le kan pa nih a kan chimhhrin, a kan cawnpiak tikah khan e ka nu ka pa keimah palh si, ka palh bak, ka ngaithiam, tu hnu cun ka tuah ti lai lo timi hi Bible nih a kan cawnpiak duhmi si. Ka palh tiah a palhnak ṭha tein aa cohlangmi cu thluachuahnak an hmu, an nun khua a sau. A palh komi ka palh lo timi kha a ṭha lo. A palh komi ka palh, ka palh ko keimah palh si ti a timi nih hin ram an hruai khawh. Kan miphun zong an hruai khawh. Pathian Khrihfabu a simi pi zong hi an hruai khawh. Cucaah kan ngakchiat lio te, kan no lio te hin kan palh ahcun ka pal tiah a ti khomi si kan herh. Cuti kan tuah ahcun kan Khrihfabu pi zong kan hruai khawh lai, kan rampi zong hi kan hruai khawh lai. Ka palh ti a duh lomi aa pheh peng minung nih cun Khrihfabu zong a hruai kho lo i ram zong a hruai kho lo. Cucaah nun sau, nun nuamh kan duh a si cun chimhhrinnak hi a ngaimi si i zuam hna usih. Cawnpiaknak hi ṭha tein ngaih khawh i zuam hna usih law cohlan khawh i zuam hna usih. Cuti kan cohlan cun Khrihfabu kan hruai khawh lai, kan ram kan hruai khawh lai, kan nun a nuam lai i kan chan a sau lai, Bawipa thluachuah kan co lai. Bawipa nih kan chim kan relmi kan i cawnpiakmi thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Nan zapi Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Amen. Tu cu kan zapi tein kan diar hna le i kan chia sakul a dih cang timi hla kan rak sa hna le i a donghnak ah Saya Daniel Ṭhabiak Thang thlacamnak in kan chia school kan donghter te hna le. Thla kan cam le. Bawipa na kan dawt, na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Tuzingka nangmah kan in thangṭhatnak zong hramthawk an dongh tiang lam na kan hruai caah na cung kan i lawm tuk. Tuzingka nangmah kan in thangṭhatnak hi hmailei kan nunnak ah nangmah lei kar kan hlan khawh nakhnga a kan bawmchantu thazaang ṭhawn dah a kan petu siter hram. Kan caan tangmi na kut chungah kan in chanh, a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biak Pathian. Kan sakul a di cang in na kan tin cang lai. Dam tein dam tein ton ṭhan caan um ko seh. Amen.